Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, ay atmaten, taysetmatin, belli yella usirem di Lmasiḥ. Isem n Lmasiḥ yekka-d nnig akk yismawen. Akken nebɣu nsemmi-as i la crise, ad tili ama d la crise di la famille-nneɣ, ma ad yili wugur, akken yebɣu yella wugur, isem-is, ama d aṭṭan, ama di twacult-nneɣ, ama di lɛalaqat-nneɣ, yella yiwen isem yekka-d nnig ugur-agi, nnig yisem-agi, d Yasuɛ Lmasiḥ. S kra n win ay yendhen s Lmasiḥ, mebla ccek ad d-tili tifrat di tudert-ines. Toute autorité, exact, nnig akk lḥekkam, nnig n wayen ad nwali irkelli, d wayen ur nettwali ara, Lmasiḥ yekka-d nnig-s. Nekni s tmezgida-ines, ar yeffus-is i nella, akin numen s wannect-agi. Akka, umayen-agi nenna-d belli iɛuhed-aɣ Sidi Ṛebbi, yefka-aɣ lmeɛda, yenna-k ma yella agdud-iw yunez, yettnadi udem-iw, yenna-k nekkini mebla ccek, ad s-d-rreɣ seg yigenni, ad s-ɛfuɣ ddnubat-is, u ad sseḥluɣ tamurt-is. Donc lbaraka mačči d nekkini kan, mačči d tamezgida kan ara d-innal Sidi Ṛebbi, lameɛna s yis-neɣ, s ttawil-nneɣ, ad ifeggeḍ ura ar tmurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ d tamurt i yečča leḥzen, i yečča, i yenɣa, tenɣa-tt ṭṭhara d imenɣi, donc d ajrad, temmečč. Xas akkenni tesɛa lɣella, tamurt i yellan ar ass-a mazal tella lbaraka, akka s ttawil d asurdi, d les moyens, lameɛna aql-aɣ ad nettwali akk Izzayriyen nṭerren irkul, seg umeqqran alma d amecṭuḥ, ulac win yemnan. Tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara, ur temneɛḍ ara. Di tebrat i Iṛumyen, Sidi Ṛebbi yeǧǧa amdan ad iṛuḥ ar taggara n uxemmim-ines, jusqu'au bout de sa pensée. Nekkin umneɣ, ay atmaten, ur ẓriɣ ara ma twafqem, belli tamurt-agi yeǧǧa-tt Sidi Ṛebbi ad truḥ ɛla ḥsab n tmussni-ines. Ad truḥ akka alma yerra-tt-id lḥiḍ. Tasertit ulac, ddreɛ ulac, ddin ulac, tiḥerci ulac, les révolutions ulac, rien. Ar zzux ulac, rien, ulac, ulac. Voilà, amin, amin, a gma Maǧid. Ad terfed iman-is, ad terfed ifassen-is i wumi, ar wumi. Imaginez-vous, ma yeddem yiwen ked wakk d imelyaren, yerna ur yettagad ara. Mazal yettagad, c'est des milliards, yerna mazal yettagad azekka. Amek ara s-teḍru? Mačči akk d ayen ay yekfun, akk lḥayat, akk la race-ik, akk mačči d ayen ay yekfun. Mi nniɣ-ar yessawaḍ lɛebd, Ṛebbi a ɣ-d-ijbed, ad nruḥ ar da, nekkni ad nerr ar da. Iban d aparti-agi ar swis ara tbeddel tmurt-nneɣ. Nekkni ɣas Leqbayel, nerwa zzux, nerwa lferḥ. Yuɣal-aneɣ-d l'espoir, le parti uya d uya, le parti uya d uya, nerra l'espoir-nneɣ, nerra asirem-nneɣ. Teẓram qu'est-ce que c'est que ma terreḍ l'espoir-ik dans un parti, ma terreḍ l'espoir-ik di ddin, ma terreḍ l'espoir-ik deg walbaɛḍ n yemdanen, tekkseḍ-tt-id si Ṛebbi. D awal lɛali. Teẓriḍ acu ixdem Sidi Ṛebbi? Ad ixdem akka. Ad ipliyi ifassen, on va voir. Ani akka ssiwḍen. Mbeɛd, lḥu, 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 ad twalim tura, même wa yesnulfa-d le plan ad t-ixdem deg uxxam-is, d winna i d Ṛebbi-ines, wa ixdem-d aḥrif n lkarmus, d winna i d nnbi-ines, wa mkul yiwen d acu i d-yesnulfa, wa d ticummaɛin, alors mkul yiwen d acu. Sani yezzi, sani yezzi. Incroyable. Ma akini lqum ameɛwaju, neɛwej armi d ayen yeɛreḍ Sidi Ṛebbi ad ɣ-iṣber ulac. Donc, automatiquement, ma yella tesɛiḍ l'espoir-ik deg umdan am keččini, yenna-yak nnger n wemdan yetteklen ɣef umdan am netta. Ad tettkel ɣef umdan. Acḥal n wigad, ama di les partis, ama di ddyanat, ama ad tettekleḍ ɣef umeddakel-ik azekka, ameddakel-ik ad k-yeǧǧ. Acḥal n wigad yellan déçus, n wigad découragés, ameddakel-ik neɣ tameddakelt-ik, ad tamneḍ, ad s-tefkeḍ confiance, ad telḥuḍ fell-as, ad thedreḍ fell-as, mbeɛd ad yuɣal ad k-yeǧǧ di sens favori. Tettḥemmileḍ ad d-tiniḍ yiwen n nnbi, a xuya Ferḥat. Tewɛer i tyemmat i wakken ad teǧǧ dderya, mi ma teǧǧa-tt, nekk ur ken-ttaǧǧaɣ ara. Donc, Sidi Ṛebbi ur yettaǧǧa ara, vraiment, xaṭer d amek i. Donc, akka, akka, Sidi Ṛebbi aḥnin akka ar tura, iḥesben-aɣ d arraw-is, yettraǧu-d tamurt-nneɣ. Et pourtant, am akka d-nenna Lina, tamurt-nneɣ d tamurt irebḥen, d tamurt yeččuren d lxir, d tamurt yeččuren d lbaraka, lameɛna nekkni nettabaɛ iṛebbiten n lekdeb. Nettruḥu s iṛebbiten n lekdeb. Alors, c'est pour ça tezmer ad d-teɣli ddeɛwessu di tmurt-nneɣ, Parce que netbeɛ i Ṛebbi n lekdeb. Tura quand même, trafic, tukerḍa, lxedɛa, la trahison, kullec yella, parce que neǧǧa Sidi Ṛebbi. Teǧǧam-iyi. Ḥaca l'essence. Ad awen-nfeɛ, ad nẓer aniɣer akka tebɛem akka. Ad nwali lextyar-agi textarem akka. Alors, automatiquement, textareḍ lḥaǧa, temmagreḍ les conséquences n wayen akken textareḍ. Ilaq ad nili d wid yunzen, au moins ur d-qqareɣ ara annuz, ur d-qqareɣ ara annuz, parce que annuz d yiwet si lfakya n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Donc, iwɛer i umdan. Ad yili umdan kan akka d ufhim, logique, d aɛeqli. Serseɣ lettkal-inu ɣef tsertit, ɣef la politique. Ḍaɛeɣ. Serseɣ-tt ɣef ddin, wakter-ayen. Serseɣ-tt ɣef ddra-inu, ur d-wwiɣ acemmek. Donc, ɣef leqfaz, ulac, ɣef tiḥerci-inu, donc, y a pas de solution, ulac, ulac. Ayen akk i neɛreḍ nekni, seg wasmi i d-newwi mazal, si listiqlal ar daki, icebbeɛ Rebbi, ulac, ulac, ulac d acu yellan. D acu ara nexdem tura nekni? Neɣ d lɛadat, par exemple, oui, umdan. Xaṭer nekni, amek i d-nekker, surtout di Leqbayel, neɣ anga nniḍen, qqaren-ak, akka i d-ufiɣ lejdud-iw, akka i d-ufiɣ lɛadat, irkelli. Mais acu d lɛada, acu d les coutumes? D lɛibad i t-ixeddmen. Lḥaǧa i txedmeḍ ass-agi, ad s-tɛiwdeḍ azekka. Donc, lḥaǧa yeffɣen fell-ak, ad s-tanfeḍ, lḥaǧa yeffɣen fell-ak, ad s-tekkseḍ. Imi ad d-afeɣ xedmeɣ lɛada, leḥwayeǧ diri-tent, ufiɣ-tent ara fell-i. Imi ufiɣ-d liman, ɣas d lejdud-iw umnen, nihni ay ttuḥasben. Yal yiwen i yiman-is, gar-as akked Sidi Ṛebbi, wakin bla ccek. Bla ccek, a gma Maǧid. Quand même, semḥ kan a Maǧid, ma ad d-tafeḍ yiwen ixdem acaṭuḍ, ad s-ixdem le pneu. Acu lmeɛna le pneu-agi d rruda? Acu, lemḥadra. Ṣafi, kkseḍ allen-ik si Ṛebbi, terriḍ ɣer rruda-nni. Rruda n ṭumubil, bac ad telḥuḍ yis, yuɣal d Ṛebbi-inek. D lewhayem, d lewhayem. D ayen umi neqqar s tefransist de la superstition, d liman ur nelha ara, au lieu ad terreḍ allen-ik neɣ tamuɣli-inek ar Sidi Ṛebbi, tesserseḍ-tt ɣef lumuṛ am akken ad k-semnan, am akken ad k-semnan, yenna-k yiwen akka d aqeddac n Sidi Ṛebbi di tmura-agi n Tefriqt, dinna ttamnen akk, ttamnen s ṭṭjur, ttamnen s les idoles akka, ad nǧaren akka asɣar, ad t-rren d Ṛebbi-nsen. Nnak yiwet tikkelt acu yexdem waki, aqeddac-agi n Sidi Ṛebbi, yenǧer-d yiwen uqjun, yessers-it akka ɣef, yewwi-d aqerru n uqjun, normalement, kečč i tt-id-iḥkan a Ferḥat. Ɛawed-as-d kan, ɛawed-as-d kan. Ṣafi, yiwen iruḥ ar yiwet la région akkenni, mbeɛd yufa-n wa yettɛebbid taɣaṭ, wa yettɛebbid tafunast, wa yettɛebbid, mkul wa d takerruct, wa d lbuṭa, lḥaṣel mkul yiwen. Winna iruḥ yewwi-d aqerru n uqjun, ixdem-it, yeɛleq-it à côté n uxxam-is. Armi d-ufan, axaṭer ur sɛin ara Ṛebbi tamina. Acu txeddmeḍ s uqerru n uqjun? I wagi d aqjun, ḥaǧa yesseglafen. Ini-as, kunwi txedmem akk i Ṛebbi-ten s ifassen-nwen. Tumnem belli d Ṛebbi-ten. Ini-as, xedmeɣ-t-id, ẓreɣ ad iban. Iban, ça se voit belli d aqerru n uqjun-ina. Iɛelleq-aɣ-t-id ula nekki. Tɛelqem, ula nekki ad d-ɛelqeɣ. Haya tura ad neɛbed, haya, lekdeb. Mais bac ad teẓrem belli wigi d aqerru n uqjun. Et puis c'est tout. Ma txedmeḍ lḥaǧa, terriḍ-t d Ṛebbi. D kečč i t-ixedmen. Donc, mačči d Ṛebbi. Acḥal ass-agi n yergazen tilawin ay ttawin iṣurdiyen i yiderwicen. Yerna kra ruḥeɣ s aderwic. Ṣafi, kečč double uderwic keččini. Puisque tumneḍ, tumneḍ, tumneḍ aderwic, un fou. Ṣafi, kečč tdipasseḍ di le fou-yakina. Yerna tessawaleḍ iṣurdiyen, yerna kečč i yedrewcen, axaṭer netta ur yedrewc ara. Parce que netta ibennu, netta yettnaqal, netta yuɣ-d les ciments, yesɛa des projets, yebna i warraw-is, yexdem i warraw-is, kečč ad s-tessawaleḍ iṣurdiyen, mbeɛd ad d-tiniḍ aderwic, kečč i d aderwic. Mačči netta i d aderwic. Donc, c'est pour ça ilaq ad nḥader iman-nneɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D rregmat irkelli, ma tɛebdeḍ lɛebd, ma tamneḍ lɛebd, ma tettekleḍ ɣef lɛebd, ar lqalina, ma yella ass-agi iruḥ-d yiwen ar l'église, ẓẓullen fell-as watmaten, d Ṛebbi i d-imudden ḥellu, d Ṛebbi i d-imudden baṭel, ad tmuddeḍ baṭel. Lḥaǧa yettwaxlaṣen s ur d-ikka ara si Ṛebbi. Donc, c'est pour ça d ddnub, am akken tezzenzeḍ le don de Dieu. Ṛebbi ur k-d-iznuzu ara. Ma k-d-imudd, ak-d-imudd d mmi-s, d yelli-s. Ruḥ ar win ak-d-imudden, yerna ak-d-imudd baṭel. Mais d tikellax tigad-agi, c'est pour ça que nezmer ad d-nini, yeɛḍa-aneɣ-d Rebbi, ma la wamek ad d-nini, Justement, voilà, yeǧǧa-yaɣ Rebbi nezra, nekkni akka di tmurt-nneɣ, mais ayen akka d-nmegger, nugi ad t-nečč. Pourtant, nekkni t-yezran s tmussni-ines. Mais ilaq kan ad t-nečč kan akka, akka i yeqqar, jusqu'à la limite, ad t-nsew akka, alma d lqaɛ n lkas ad t-nsew, ad njerreb d acu d-newwi s ifassen-nneɣ. Mais am ssaɛd-nneɣ, ma yella nezra ayla Rebbi, neɣ nesmuqel ɣer Sidi Rebbi, nesteɛref belli ass-a Sidi Rebbi neɛreḍ kullec di tmurt-nneɣ. Necwi. Necwi. Tura Sidi Rebbi, ad neɛreḍ akken neɛreḍ keččini. A wi yufan, timezgida bu qbel kulci, déjà ulawen-nneɣ bu qbel kulci. Ur d-nusi ara mgal tasertit. On n'est pas contre la politique, hein, neɣ on n'est pas, mačči, c'est des moyens, d ttawil kan gar ifassen n yemdanen. Lameɛna a wi yufan win yezzin tamuɣli-ines ɣer Sidi Rebbi. I umneɣ belli ur yettendemmay ara. D acu kan bɣiɣ ad t-id-rnuɣ i watmaten d tezmatin d-tesmeḥsisent. C'est que, d acu uguren nesɛa nekkni, qqaren-d, d tansit ɣef annect-agi, parce que nnan-iyi-t-id déjà, nufa-d lejdud-nneɣ akka, ad t-id-naf akka, ad nkemmel. Ma ufiɣ-d jeddi d amakar, neɣ baba d amakar. Kemmel. Ad kemmleɣ. Qqaren-d daɣen, mkul tixsi ad tɛelleq seg ucekkab-is. Donc, ur k-ttampuzi ara baba-k, neɣ yemma-k, neɣ wayeḍnin s wacu ara tamneḍ. D lḥaǧa n liman-ik, iqran-ik yif wayeḍnin. Nekkni nuɣal ilaq d ayen akken i d-nufa irkelli ad nettɛebbid, ad neqqim kan akkenni, alors que Sidi Rebbi i k-iqqar, je me laisserai trouver par celui qui me cherche. Donc, ilaq vraiment ad nnadi ɣef Sidi Rebbi. Amin, amin. Gma Maǧid, am ssaɛd-nneɣ, parce que yeqqar-d awal n Sidi Rebbi, inek anda akkenni i yekter ddnub, là où le péché abonde, leɛnaya n Sidi Rebbi tettfeggiḍ. La grâce de Dieu surabonde. S imasiḥiyen, s watmaten d tiyessetmatin, ad namen s wannect-agi. Anda yella yeǧǧa Rebbi lumuṛ, mačči yeǧǧa. Yeǧǧa tamurt-agi truḥ akka bac ad d-ners lexbar. Ad d-ners, nekkni, Sidi Rebbi yessexdem tamurt-nneɣ, yessexdem ayen nettidir ukan nelli allen-nneɣ ad nẓer belli yella Rebbi nniḍen, faydeg ixulfen winna swayes ttamnen lejdud-nneɣ. Rebbi-agi d Lmasiḥ, ibeggen-d leḥmala-ines ɣer lǧiha n talsa, ɣef yimdanen akk merra, ibeggen-itt-id i nekkni ass-a, i neẓra belli tasarut n ḥellu d netta kan bla ccek. Ad nuɣal kan ar anda i k-yenna, là où le péché abonde, anda i yessekter ddnub, la grâce, leɛnaya n Sidi Rebbi, ad d-ternu s 2 secondes, a gma Maǧid, ad k-tefka, ḥewṣ-it. Amin, ayen akka d-tenniḍ akkagi, ad tili c'est une prophétie tura, là où le péché abonde, la grâce surabonde, ça veut dire, mačči ɣer ddnub ad nxeddem, mais imi tettɛici tmurt-nneɣ di ddnub, nekkni ad s-nili d tafat, puisque 2 Véronique 7:14-nni, i wakken tamurt-nneɣ ad tuɣal vraiment bénie, ad tuɣal ar Sidi Rebbi, ad tuɣal la grâce abonde. Amen, amen. Ad tfeggeḍ leɛnaya n Sidi Rebbi, s yis-wen, s yis-neɣ irkelli. Amin.